menikmati kebahagiaan membesarkan 3 ekor anak yang baru menetas. Sang ayah dengan bulu coklat keemasan yang berkilauan tertimpa sinar matahari adalah sosok yang tenang dan bertanggung jawab. Ia seringkali berenang mengawasi ketiga anak asuhnya, memastikan mereka tidak tersesat di antara rimbunnya tanaman air atau mendekati tepi tambak yang mungkin berbahaya. Sang ibu dengan bulu coklat bercorak lembut adalah melambangkan kasih sayang dan kehangatan. Ia tak pernah lelah menghangatkan anak-anaknya di bawah sayapnya yang